non tong sekot pentus tami labang so press meet ki phapon along nang dona chitong thepot media abang ku bang pitum hachuro no lasi la hello alam bang ke isibet alam si rat afan pa confuse pu nang naglo sita bang jedet pot hak nang ko ba a genuine al ahok pet ko pima hula bang si ili tumbangen non dam se akimi ko ba isi bangke lahai angtong tum niphan pininang pudet alit song tum pinin niphan pudet hala bangke second thing lo hala bangke ne respect o ilo hala bangke stame isi bang non PGR la pen PGR alam laso aputhak pen itum non iprang long mane itum non iprang long ko PC claim si laso puthak Imejima hala bangle itum discuss na sir lasi number 1 bangke lapu autonomous council team Karbi Anglong BJP a party atum la bangke step to step ke lage claim bon bom lo lake nitum time against the than lo white paper paklang lo la pe hadak tame fencing ki claim ya phanta la tender pilo lahai lage continue dam bom lo case do bomang bong stame sita laso angbong pen non case do bomangbong pen bangke adhe ki claim undo adhe ki claim unedo lake khorsing teron da chini lake litsong da chini lake angtong da chini lapen si angtong khani lamit thak angtung do nituma prang case do bom hut corruption against alam thepen achuchi soidu ke nitum ki pu bangke alang nitum han ki pu bangke nangli individual lapen nangli song amen pen nangli song amen pen bangke nangli ajar le claim da claim sidami nangli tum protest amen pen ne karbi pu amen la karbi pu pen amhang sender ke theng bang bangke lason ke claim ri pu ba karbi pu aphan ke majukta akahinu akam claim nang ne la bang clear ni nang tum chi song de pu aphan da thang purun de sidami la alang ni karbi pu pen amhang long sender ka chi theng hula bange chokche nang komat lo karbia khai ban sinder pen thengi bang nang komat lo karbia khai ban nang king of a leke pa ye bang hula bang si la pen an par ke non bange kopiang deng lo ke bang ke ultimately ke claim nahi akam nang si tum chingwai ni non la tum lo press meet abotai tin nang li lang tha mane solution ki piga be ultimately ke halaso punctual long le sita ultimately ke claim e Karbi Anglong autonomous council में सिक्लेम नो मत हालत तक चुरो देखते हालत तक कच्चे क्रोंगी बंसी के माथा नितुम कच्चे सॉन्ग पर नितुम सिला सॉन्ग पर सिक चुन पे स कोर्ट पे ना वार्डिक पिया फिके लोग एक्शन क्लेम फिर लो मते लासी नॉन ता लाहाई ला आंगबोंग अलाम के पादिंग दाम आंगबोंग अलाम को पिनी के क्लेम दाम आंगबोंग अलाम को पिनी कनिंग जे दाम बांके लगे itu mangbong kecipu pancolo lake press media tingai nang ne lake mentuni itum cipui de cipu nang labangke sitame non bangke rathan ke pamanghu busipu rathan ke pamanghu karilo rathan ni clear lam thanlo enten white paper bangke latum han leke ron chot kelike ang ton rathan ron lo white paper long PPC claim la pen la sodim long aku Karbi Anglong autonomous council tunge isi session lake endo thula all party all organization la tumhan doa na tumhan et angbong benta ko mane ko pini association ni pibang dulang la sodim sila tumhan da approach mati Karbi chingrum thekre Karbi ka chingrum posini tumhana pudet ko Karbi ka chingrum han lagi pudet kalilo Karbi ka chingrum thekre dat pusila tumhani pulo athe people lo PGR pachun ke isia party kalilo isia asong kalilo government jot kali da social organization atum student organization atum women organization atum anta dak chingrum pet nahi puwa joini si hada ke chingrum pet lo mate aku nono bangke Karbi chingrum thekte bulo de alang tum si chingrum no thekte lo la bangke rata tum bang gi mati lapuna do por pen isi gi pu do thulang antong si pu la solam the litsong e thang song long ta gali ge po rak apartment si karta litsong na 24 plus long na do no mati non alang ko pia song ne ke sengi pu bani ching ni hai pini ke individual ben si alang li ki claim pu ta hai mine hai ta song e dulu mati alang da 24 plus ben ta alang li ta arjab dun lo policy di
non 24 plus long avidat ne pine ne ke chini der la ke sita me ajat long pele dono ke claim non sita me claim no laso ke claim apu thak pen bangke a solution riji bulote non ke la tume council pen hang sita council pen chingkinang busta o nitum ke chingkinung de nitum ke laso mane isia committee la high power committee long da nitum dodum de nitum ke pressure group da ho ante a isu si pachun phasi claim ma itu pressure group isi ka somse pen separate ako another one confuse ka kuri phansi tunga kinang lasi lason mane jo min ene mane koson lo alle kavi alam hai alle kavi alam laso kaning je thap laso abangke lake mane non bagi kaning je bang ington se melo repeat alam matila sitak itung ki kleni ko pilo itung i kleni bangke non na bangke nang tumta high power committee long dodo noi puka long tina press meet ta kaning dolo dak dodo no laso dim long persuasion pino hoda hadak pidunon jong si lason gali son si klemi pulote lason pidunon tahala da gali mati ain tension bang opilo ante ain tension bang ke jong si ningha jong si party ke sengi phan jong si ningha pulote la ke belek interest le dakini tum pudun thai we alang party klemi phan si interest alang platform of delo ma platform chi ri phan la bang le belek metar le same pgr la pen pgr issue bang ke time against appeal lo dake song na chipunang nelo puelo hol high power committee pen dake party na chipunang nelo poda high power committee long puelo dake dhorom amen na chipunang nelo high power committee long puelo dake kse dake thom pli alam same dake isivet nang po pola dake tum chipuelo lasi non nangke chingrumi pute hodak se chingrum nang po lasi puta lapen non tin karbi ang long atum phan adhek lit song bang kaning je cm sar ke amhang thek ko si laso pjr vjr alame ki klang pulote amhang thek ko aprang posi alang li ke laso ninge posi non election thek thelo puninge dak kha ko kaninge ta ho chiklik tha ko bang ni lit song man tha nang li ke karbiara da phan pinian isibak ke pachun pi buke lit song ga che som buke ne thek long le la lit song je karbiang long arata farman karjapi dun a isu isibak chun detlo pugene theklong lela tame cm long bangke akichun do pini ajat le punon mla sit priya ambong pe mla sit phok ke ban dagalang lo lason thok thak si development akam long non dak itum all india pen football pathun set I league pathun set stadium sita alang li ki klempon lo lason dak thak dopik la alang phan pangbari pulote lit song ke thangnat ke claim ke pachun pida velang mati lase adhe kalam pen laso isu ke cm sar ke arni sida pupelang je ne ke laso isu pen bang ke claim klelu pukaning je doma ready posi ke claim phan ready an tot kali claim bom dam bom lang isu si dam bom lang laso phan aka badha dun bang ke alang litum lo mati lase chipangbar du ritha po bang ne pu bang nitum ben ya level pangbar ke lage chok le the CM along non ki jong si nangli ka chipang bardun pulote nangli CM sarban kipu bang ka chipang bardun bangke nang ho chiklik datha first ke athe nangli ke pini non si ke chengdun la CM sar ke claim ke pachun ake ong ke nangli hisab tha halaki pachun podang nangli hisab de tha count de tha lapen nangli mithang chimatha tha la sofi sentiment bugali lapen alang litum ka chesong alam pen kopine karbiara da fan laso divide ke nangni puba ka chesong amen pen non ta pulo karbin te karbi bjp long ke tum ta karbi mati bjp long ke do dat kali lo kapre ke do dim lo on ta karbi lo alang tum lo meeting dum lo te karbi alang tum lo meeting dum de karbi gali pu ko son lo lapen ami thangum da chema thari je ni tum kisi laso ke claim si correct lo pubang ke intellectual tulang da kang sai tum tulang lapen rat abang ke chini lasine carbing lo rat phan ka choningri lapen carbing lo rat phan ka respect do carbing lo rat tum pini da chini carbing lapen la sodim long ke nilitum ta car jab do ning proud do mane ning ke do je rnc নহলে rnc bang ke high court etum high court long high det lo pulote pgr vgr isu bang ke non team carbing long ki japon Dr. Tuliram rong hang hosi chunji pu ningi thedo lasi laso dim long
alang litum sitame kachirap kachitudun non ta nitum arni sita against puke alang tukan pupe mothe ilong longi alam thepen ke patar bat bange chonglo lapen non aku isido tulang jai kathara ata non ta sainik school of han labange ke khangun lo ha lang lok sulong bidam nang lang lok sulong bidam hutta pilo kaning je haladak adungare alom swarlo phan ke meglang lu klem lapo Wamen ben ke badhadun non borjan lo wanglo statement theklo lasi soinik school wando te upi mat se ale dojima ituma khey phan education pana level si tum pon unjima halake nilichot gali nali tum media tum da chini pakha lasi rat atuma phan bangke rat aphan ka paching thur aphan ke badha bang chokche lapen lahai lok achari ke thexeri aphan ke wan son an bangke ili tum respect ni lapen rat atume respect rat atum ke arjab thik lape tum pachun nei lasi non lahai lit song atum lahai angtong atum bare non hala so khorsing teron atum latum ka ningje asika prek ka paningje ke nitum ban kwan manangi pu bangke nitum e charjulun sida thanga akilos dawe ba nitum ning oya thai dawe alang litum aphan sida rat atum aphan bangke isi CM sar Karbinglong Autonomous Council team leader ilitum Karbinglong a leader alangli ki Japon ilitum ki damtang alangli non claim bom ta ki chunpon lason theklong lapen alangli ason ki claim hai bangke ki damtang ana bangke claim aprang CM tumta sa non bangke kilit chet ki pachun un chet ki claim thek chet bangke ilitum na theklong lo lasi ning binang ne ratatum itum claim pamikanang po lapen unitedly Karbitum ke la doan ning silong bang sido nang po Karbiamen pen kaching rumamen pen Karbiapan ke thaga bangke ile tum la so karchar bang itum chedon nang ne lasi claim ji ke claim un la pen claim ve ji abang pu tum long non tin Karbiang long pen ke claim pon la long si ile tum arja bon thip nahi pusi chuning ripon to la si lambang ke la lo la hok lambang ke la lo la PGR VGR putak pen ilitum lam chedan isai mate nona bang ilitum ko son se solution na hala bang ke alam bang ka aglo lo ludun chokche pulodang te chini ne la se hala high power committee lo ta do ni pon ta lang litum do de la pen ka chini phana ningange la si nang litum chini lo la PGR VGR movement kan thu change ke lake SDC ke ase tu jong si alam ni tum ke claim jong si ladak nom la high power committee tum under leadership of Dr. Tuliram Rongang CM chok che det posonda alang ni tum si la so question bang rai si tanom ke ha achar pen chini tum be pin tum si par pan par jon kalili ka lang langdam lo te mane isi political isi kopilo isi apar hem ke NGO fan mad political lies kuri de rason si man de lo lasi alam mang lelo je laso PGR la pen VGR bang ke chok konji ke chok chi alam ave atheli tum chini la prala sarthi phangcho long le alam hota claim lo pulo nilitum than bom lo do akapre asong tum akapre inut bhani leader ka chikro tum kalili kalang lang ni ya ta technically pen litum claim dam lo claim pon lo ta chok lo lasi nang litum bhani si insurance lo jela so PGR pen VGR putak ta chok vekji labang ke kado ka vekan piang lo ngarat phanta pachini lo athema non bang nang litum chini lo hala dak ke pho tum ke ala da ke do PGR VGR ron ke do atum case pita da joine lasi ining the laso adjustment bang taili tum Karbiang Autonomous Council aphansi lituma advantage tuji la pe laso case taili tum si haiji la haide lo plong talo dak pen lituma adjustment pita lo plota laso fit ilitum ki plung ya kamang ilitum jat ta claim lo pola so fit the that po bang lage pine puta me ta non bang ke akam chok che ko halada ka case to ko ka jo ni pen ili tum jat ta claim ho lage na tum chini lo jo si court along high court along supreme court along jikuno isia case to ko ko plong te halada
parliament along house along session along la so puta ke discussion masi long le kali te lage court arona masi violation ko lage contempt of court do ko ha lasi hala sa puta ke litum chini ning lasi non man ke je bang si case pidera puta ke litum jatta non ko ke litum chohong adjustment man litum high court man adjustment man litum chohong lapan la so bang ke litum kar bia ke mate otono council ma litum si high di hala so am adjustment bang der pit claim la bang alang litum ninge tami non man ke pine pina son si isi political motivated hala so na kam si claim ro lasi la so ben mane political ali dui mane political issue videra la bang ke atima nang litum chini lo ke odbe ka tumda hala SCC ke se youth from tum se ke odlo alam litum da la so puta non alam tumala da dudum ko jone hyper committee kato gabe ko son man pen autonomous council pen ke open pp ma white paper da paklang alam tum chini nahi polo la so puta alam tum clear on chini na la ke mane hyper committee tumle chini chot polo la so white paper jela pgr la pen vgr puta ke oke kato gabe pen da paklang khai lo kato venda pin job selang litum da nangi plota hada council o secretary to revenue along da mo hala ka principal secretary dono la solo ke long nam lo white paper ka to ka be wrong ara da panda ka pilo la solo bang ke la bang chini nangi la si la pen mane charbok tap charbok pru bang litum mane jong hele i puchar budak ta non ko bang chok chelo athima case ma si do koglo la si litum tactfully nangi thik son da ta hala da dudu colonial on da me afang eviction dam pen in ton koglo in ton kog na fita ko fit kene court pen bang itu mana adjustment bang lo itu council high lo aku phung dam lo hala da kedo bangladesia gurja tu mana da phung thai lo fit second time thik son da taksi ining theta me non ta la pen nilitum ahin pen pakla lo je ining theme non ta itu lo jitia adjustment bang lo prote litum la daga bang ke in son ba ka kam bang chok pu mission ko lada bang ke nasi non ta mela kisuman akhalia long leam ke tenda ka fielo fencing ka do we ke claim mi fatala pen hem ka do we ta lada non akaprek kidutan non na kimige kimdam long le lo lada ke strictly autonomous council revenue in pen deng ko le lo hala bang ke la pena ko isiala ma second la ma la non lo ma ko isiala mang pangda lo development la puthak lo je Soinik school prang hala dak litum langlok solong han phule long ta me hala dak benta lage development litum han karbia ang long phan lage pine pela pudam lo sia bor song hala dak litum third grade fourth grade abang ke litum dak karbia long litum long so karbia kheitum si long la pena pat hala dak 80% reservation karbia atum se hala dak litum karbi mate la dak do inglong suarat litum karbi long do inglong suarat atum si puri long bom dah hala dak penta ka do ka we complain ha athak pidam lilo la dak ta ko potential dalo ako non pu hala borjan long langu ko long non ki pidam ni to dak ta lam klang lilo lasi isidam pudam lo puta la ke inut bahania lidar tuma ot che plang dalo ki misera kanta mane kai ka kham ke tanong dalang litung ta aning hang mane jela son mane la ke nang so ro ta mu man tu ne man theki mane lo te ni wanji pulone pian ning ke hang ta ke la ke nang ni po bang lo ta la ke matha dang ne pina muni lo la son a development la pela son ili tumhan kachali abar sai kibi soinik school no na kapre long da no na sama long ke ha ta gwalpar long a soinik school nang bilo ta te kopine ta ho alu so mardu alu so tum hainu dun lapo pu nang tum da chini lo school hoda ke hala ke master teacher tum se ke doi hoda dake army tum ala ke chungla ro pine operation na somra rong lu prog ya kamali lage alang tu teacher ai sab ke doi lasi hala sidame akapre galam dang litum mana ko soinik school long army long ke litum phanha kopine ariana tum brahmin tum ili tumana army ke the nang paman me tan tum thegam long lonta je nang li army officer tum si mamji plong te hal tak soinik school long dunai NDA pen pass nang ji
Jom si paramilitary pina hili kaca pina pan lagi training ili tum kene mantuma interview tu po kat po hala ba ka asore si long na ta ke there che polong ni phana ma ke ili tu hala so kene soinik school ong dunai MBA pen pass nai isiata pen ang bong pe hala lidu nang ki la pen hala so army officer la direct long po ili tu pilo ke thek tum long na po hala dongka prang XCM khorsing tia su po borlong khorsing BSU po XCM borlong ki be alang itu nil tum kese ke do hutan nil tum archu long alang hala direct army officer si long lieutenant non